Itu sanam ko jarte nya blog butu joto ko sagun daram ar nito do hak taman heju kana make gati hat na node do sunbar din hak taman hat huyuga ar chet lekan hak taman bhide kana dela ona ko dekha nyo abuna taban video re continue tay ko matana te gini kana nito do taban hak taman ko bhide kana node do pura node ha sim hat taban huyuga na ko jodi bonga buru kar sim ko dorkar taban ada no hat hiju masuk bar din seta huyug hak taban no hat anu aku retabon kejutan oka hotel pemena oka sim dah tabon hante mana ser hak ko dukan agak ko tabon onte bon seno on to sen hip kana tabon onte ne to sim hat se dar sim dikhaya bona paral kan sim kodok pa tabon gede kuna kodok pa no pelo tabon gede ko on ela pa gede ko sim no ko dukan agak anu tabon gede ko agak sim cel ko dukan agak banyak ko hante hak tabon onte hak tabon uput sa di mena ko anu kate sim ge ante tabon sim hante ante bon seno ante dekha ko na maka sim ge tabon ke dukan pere jakat ko dukan maka tabon sim ko dukan pere jakat ko dalam manasik musim lain kan itu pun nyel di kan manasik note tabon sim kodo kat ko ge note noa kor gede kodo kat ko ge tabon ready binan hak tam te sim kodo kat ko ane to na tam sandi set pun cela sandi pun nyel ni ka no mdi sandi tabon put sandi kana kono to put sandi kana ya namu hotam put sandi kana fighter nela mane chel gaya kana to no di video nyelo kana sandi kana no fighter kana to anu kin sim tabon to ko to put video kin hat tabon odo nyel dare kin kanu kin kiring kite ya hak kono pudi tabon ko kiring kidar ko to put video kin ande yan hat tabon itu nyeleng tina jama daw ko dia tina bintang kat ko lenyok bintabon dam ko lenyok bintang ma nui ge tabon malik do sim malik do lenyok me dam tina sim hoy 600 500 nuku do tabon ko dam kat ko 600 500 dam kat ko ha tabon on kat simak dam ko mana mon ajam ke 600 500 ko dam kat ko tabon arak sandi ko ar unku arak ko nak tabon jete प्रकार को nyamuk tabon ode hiju ma 600 500 700 800 anta ko dam kat ko kuli ket ko tabon ar ma to kan video tabon deher banjin ngeten ode gi muche ma to la video ko sanam ko johar